díomh. So I'm going to show a right? Okay, so Tom show just chun láirte faoi pulsáir agus réaltaí constellation. Nar for mé rifós so Thomas agus just dúir sé orm bheith caint faoi an cineál taidir tá muid dhéana san óscoil faoi láthair. So just céir tá mé dhéana dús ná just rithe tríd ag levéil an bhór an cineál taidir dhéanaan san óscoil agus is sin dul isteach chuig má taidir hain agus beag an aon ólas aon seo chuig faoi agus mar sin de. So an céad rud ná réamhrá just chum hain agus is sin an taidir tá idir lámha faoi láthair na fáhanna támuid ag déanamh staidir seo agus támuid gur an ólas seo bhain semach. An sin inseo mé chuoh faoi pulsáir agus céir iad mar go hunún ar dearnas mé le daoine aite mé ag obair le pulsáir dheofn mé blank looks agus céir sa deolí sin. Agus an sin inseo mé díobh faoi póric agus sin an cód, so tá mé sé ag obair ar cód ríomhreachta agus sin an códa tá mé ag obair ar faoi láthair agus an sin na torthaí atá an go dtí seo. Agus na torthaí atá muid gur ar fáil amach ina dhiaidh. So réamhrán sciúpaí rinne mé mo chéime óscoil na hÉir an Gaillimh agus cruichna mé sin ag 2010 chun mé díorcha seach go dtí mo dochtúirt an sin ag obair ar póric. So sin really. So just chun rá an taidir lámha ar nóí tá an óscoil an bhór. Agus sé rud faoi tá taidir ar bun chuile ábhar faoi láthair, so sa bithóileach chemic, mathematic agus mar sin de. Agus ní an bhfuil taidir an rud faoi taidir ná go hundúil tá sé anna speisialta. So ní féidir lum sa leirt faoi an taidir tá ar bun faoi láthair sna ábhar sin ach just chun inseo cuimh cé an bhéid taidir tá ar bun faoi láthair tá mé chun leirt faoin physic agus céir tá muid dhéanamh sa physic faoi láthair san óscoil. Agus tá cúpla ábhar tá muid dhéanamh sa physic, so tá muid an physic atmospheric sin staidir an aimseir agus mar sin de. Agus sin physic solas sin like déanamh staidir ar lasers agus lasers go bunúsach tá sin. An sin tá physic lunsaí agus tá sé sin antábhachtach sa réaltfhisic mar le lunsa níos fearr dheofn tú íomhán a níos fearr agus sin céad tá muid dhéanamh céad tá muid gur sa réaltfhisic ach cé go sé anna tábhachtach sa réaltfhisic is ábhar difriúil ar fad atá ann. Agus go hundúil ní bhíonn mór an like tá taithneang ar physic na lensaí ach ní bhíonn muid ag déanamh staidir ar go hundúil. Fágan muid é sin go daoine difriúil agus sin just úsáid muid iad. Agus sin tá an physic leis sin ag déanamh takeíocht ar céir dhéanamh radiocht nar hen sé isteach sa corp agus an féidir leat radianos cancer tríd le radiocht. Agus mar sin de nó na maisín san ospidéal dhéanamh níos fearr nó mar sin. Agus an sin ar nó tá an réaltfhisic tá mé dhéanamh mé hain. Ach fiúháin sa réaltfhisic tá go leor ábhar difriúil chomá, so sa réaltfhisic NUIG faoi láthair óscoil na hÉireann tá siad ag déanamh staidir áhacht damhna agus is sin cineál réaltaháin agus tá siad ag déanamh staidir íomhána agus is sin nuair dheofn tú íomhá go hundúil tú bhíonn faibaní leis ní bhíonn sé chruinne agus an sin chuann tú tríd an riomhar é agus dheofn tú íomhána go féidir leat obair leis agus so sin an cineál obair tá siad dhéanamh le íomhána. Pulsáir nói sin céad tá sé dhéanamh agus faoi láthair tá cúgur ag staidir pulsáir agus tá chuile duine doing ag staidir rud difriúil. Cé go bhfuil pulsáir tá is ábhar an bhór atá an. Sin tá daoine ag staidir dúfáil sin black holes agus an bhealach go hagan réaltaí le chéile an formú réaltaí agus réaltóirt gamma gahanna chu telescóp hús Fermi go luath agus just tá sé ag breanú ar gamma gahanna sa thugann sé na íomhána an telescóp sin agus just úsáidn siad iad chun rudaí pulsáir na measc. Okay, so na fáhanna tá muid gur íseo staidir agus seo picture go an crab an pórta an stocha. So tá seo an picture ecinn tú le do thuúil héine ach ar nóí ní hé an súla amháin úsáid muid nar támuid ag breanú hús sa sfér. So seo hé an picture ecinn sa muid nar támuid ag úsáid
gama gahanna nó rudaí níos le fuinneamh níos áide ná mar tá ag an solas ag an smuid hain. So go bunasach tá sé ceist móra tá muid staidir sa réaltfhisic faoi láthair agus sin iad ní mé chun iad a léamh amachach. Sin rud atá tábhachtú an seo ná tá taide pulsáir ceirú le ceir chin go na ceisní sin agartús rian an cainte tasú le go freigrom go feictú na cín. Ach go bunasach is féidir dúsáid chun ád a thuis mar tá siad anna seasta. So is féidir i dúsáid chun downhairnt an a láidir eáil amón, mar is iad pulsáir seachas Paul dómhana is iad pulsáir na rudaí leis an downhairnt is mú sa gCruinne. Is féidir i dúsáid chun staidir dhéana olnóvé, mar is olnóvé tá pulsáir sin an áit brethúí de stocha, agus pliascan i gama gaithne. Agus nóí tá radiocht agus caithníí anna fuinniuamh ag teachtúáid an tám ar fad, so úsáid is féidir an ceist sin staidir lo chumá. Chumá le sin, seo fearr tá anna cáiliúil sa physic sin Maxwell, agus 888 rinne sé staidir ar an leictreachas agus an magnéidechas, agus fuair sé amach gur bíd an rud céine a bhí an. Agus is iad pulsáir na rudaí leis an electromagnéidechas is láidir sa gCruinne, so just mar hampla ar an domhan seo sé fád tá gaithníí gama ag teacht an spás an tám ar fad, ach an sé fád go bhfuil muide tá ná go hundúil búlann siad in an magnetic field, agus sin ní héin siad is seachaí an domhan. Agus sé an láidreacht atá ag an field sin sa domhan ná 9 microtesla, so sin náid punca náid héin a ní Tesla. I gcomparáid le sin le go ná pulsáir sé an field atá acu sin leis an magnéidechas ná 10.2 Tesla nó níos láidir. So tá siad anna láidir ar fad. Agus freisin seo Newton, agus seo é an taim formula atá sa caint. Seo é an formula le downhairnt, agus arís is féidir le downhairnt anna láidir eáil ar bun pulsáir, mar tá siad anna chruinne agus tá go leor ábhar spás anna bheag, so tá downhairnt anna láidir acu. Just mar hampla ar céá láidir satá an magnéidechas, má héin tosa 5 pulsáir, just más ar dégur tú an agus thart ar milliún bhíle amach, thógadh an magnéidechas an fuil ó de chorp, agus just ripáladh sé amach as a chorpa, marall ar an íran atá sa corp. So sin céá láidir tá sé, agus faoin am go sreachtú an pulsáir héin bhreachtú squaiste nó bug marall ar an downhairnt. Agus cé bhfuil downhairnt anna láidir ag nó pulsáir go hundúil is é an electromagnéidechas tá i gceannas ar céir de dtugtar luain sin. OK, so pulsáir céir iad, agus seo picture go pulsáir bhíle, agus féidir eáil an sin, hís an sin. So beag an íon stair daimsú Jocelyn Bell iad 1967, agus fuair supervisor gradam Nobel as uachta sin iad a imsú. So bhí tá actually tá go leor tríd sa Scéal an pulsáir an ceart an Nobel dó go Jocelyn Bell nó go Anthony Hughes. I 1968 fuair amach go neodán réalta a bhí an, agus is neodrón réalta ná cinál réalte. So tá prótón, electrón agus neodrón, agus go bunasach le pulsáir tá an downhairnt comhláidir nach bhfuil aon prótón nó electrón facha, agus níl aon rud sa stair ach neodrón, agus cinne sé sin bhfuil go leor maise an. So nar dearn méid go leor mais tá mé cainte thart ar gairid an mais gon Green spás thart ar galliamh. So 10 km ad atá an gná pulsáir, so sin beidir níl sam cé chu mór satá corcaíach.
an ad cénas tá carn corcaí stocha. Currann siad amach foiinniu bheith chuile fáirt gon spectrum, so sa radio, an solas éicin muid siad hain, agus is sin gahan na gama chomá. Agus go dtí seo, cé go firmuid machar siad an carcha bhlín ó hain. Níl is a ggéine cén chuí a churann siad amach an foiinniu. Níl is a ggéine cén áit as a hagan us an foiinniu. Agus, well, na Diarmaid sin go thum fíor. Ach níl is a chub an bhealach go chuirtear amach an foiinniu. Agus tá go leor teoircí difriúil ann gon chuí go féidir leis seo a tharlú. Okay, so céir is pulsáir an, so seo just picture beag go an Scéal atá ag réalt. An tíobh seo an réalt cosú leis an gCruinne atá aige, agus héis go chuid hydrogen a logo úsáid, racha sé sús go feachach dearg, agus is sin híos go eoch bán, agus an sin dearg go eoch dómh nuair nach bhfuil éon teasfacha. Ach tá sé sin an leideánach, níl mór an ag baint leis. Is é na réalt an bhór tá simú, so téann siad sús agus an sin atá rihann siad amach as leis na réaltaí seo thosaíonn siad ag dó hydrogen, agus héann siad suas ag dó rudaí difriúil ar nás carbon agus oxygen go dtí go dtioffann siad iarrainn. Agus ag cuile áit, ag cuile stáid bhí tógann sé níos lú ama. So faoin ama héann tú chuig iarrainn, ní thógann sé ach thart ar 4 go second dul tríd an iarrainn a fad atá sa réalt. Agus in sin tá plés go ollmhór, olnóvé, tá agus thugann sé amach sin amach níos mó foiinniuh ná an galaxy ar fad a bheith thart ar mí nó cho. Agus más rud é bhfuil an réalt an bhór, dheoffann tú dubhheil, ach muna bhfuil sé có mór sin dheoffann tú réalt neodrón agus pulsáir. Agus sin an chuí atá si a hagann siad seach sa Scéal. So seo picture go pulsáir, níos camera tá an pulsáir seo tá sé an bhór, ní hin an scála ceart, mar Diarmaid tá tú a caint na milliún kilométer an seach, níl sé seach 10 kilométer ar fad. Na líntí seo, so tá sé seo sa chasta, sé an rud sé ceann go na faibaní faoi pulsáir ná tá siad an chasta. Céib dul síos tá siad ag dul timpeall, ag casa an na scopi, chasaíonn siad tríocha go hundúil, well, an ceann sa bhíonn mis ag staidir, tá sé casa tríocha in 9 second. Agus an sin tá an magnéidechas ag dul le tro difriúil. So tá ileann idir an chasa agus an magnéidechas agus sin paraméter amháin, ach an sin tá ileann eile ann an bhealach atá muid á eicáil, so bhfuil muid ag brathnú an tro seo, nó an tro thua seo, nó mar sin, so sin in an eicithe. Agus is sin tá cúpla paraméter eile ar nós cén bhealach atá sé ag chur amach an foiinniuh an bhfuil sé ní rach mé seachán ach tá cúpla rudaí difriúil an chomá. Go bunasach céir tá tarlú an seo línte magnéideach atá ag dul timpeall. Agus fadas atá na línte magnéideach ag dul timpeall agus is teachtar ascuig na pulsáir, tá sé leideánach ní léon rud ag tarlú. Beidir bhfuil siad ag tógáil ábhar an pulsáir agus é teachtar aisteach. Go bunasach ní mór ag tarlú. Is é sna háitina seo atá simú. Hís an sin, mar an sin séad an rud atá ag tarlú ná tá an magnéidechas ag tógáil ábhar an pulsáir ach níl sé ag teachtar ais, tá sé ag imeacht amach mhaith sa spás. Agus is é ó na háitina seo atá na gahanna ag teacht. So go hundúil seo hí an sa cón seo sin an áit bas a hagans na gahannaí radio, agus ceaptar go bhfuil na gahannaí eile ag teacht ó na línti magnéidechas déarnach atá oscailte. So sin í na línti déarnach a héann sa rais chuig an pulsáir tá siad ag teachtú just díoch tíomh amach ó sin. Tá cúpla teoirc difriúil ann chomá. Ag teoirc amháin tá siad ag teacht ó thart ar píosa fada amach sa magnétosfér. No, sa teoirc eile tá siad ag teacht ó díoch ó scór an pulsáir agus glítear an outer gap agus an polar cap mat le sin. Right, so porc
Seo é céir a bhíonn méid déanamh fad is féidir liom. Is cód ríomhreachta atá ann. Bhí sé scríobhta ag Páirc Ó Conor agus sin an fág go glítear Páirc ar tá seasan sé le haid pulsáir optical reverse engineering code ach go bunúsach sé mé go ru sé scríobhta ag Páirc. So cruachna sé i 2004 agus dag sé an oscail, cruachna sé dtugtar, dag sé an oscail sin 2005 agus ní aine go obair go dtí go tháinig me sé isteach i 2010. Right, so Sta méid dul ré áma de. Okay. Tá rint céir é Páirc. Go bunúsach tá go leor teorcaí difriúil maidir le an chuí a hagann na gcathanna óna pulsáir. Agus go handúil déantar tódaí difriúla maidir leis na paraméidir déann siad bhfuil tá muidir feiceáil ar an uileann seo nó tá an uileann seo mar uileann magnéideachas nó mar sinne. Ach dúirt muidir ar bhí muidir déanana Páirc ní muidir gur sin dhéana séidir dhéana muid na úsáid muid na riomhairí an na láidir agus curch muid na ilna gachróid mar paraméidir agus is sin rith muid tríd agus feice muid cén cín atá anna cosú leis na gcathanna atá feicithe. Agus tá sé gobar tá Páirc ag obair sa réimhse solas ecans muid agus an fána ar sin nátá ceapan daoine go é radiocht synchrotrón ag lítar ar ba chúis leis an radiocht sa réimse sin. So tá sé sin accepted mar deirtá. So úsáid muid é sin mar an príomh toghtaí don cód. Seo é picture gona áitní go féidir leis. So séidir dhéanas muid Páirc ná chuile pointe sa magnetosphere. Tógadh muid an pointe agus déann muid an bhfuil muid ag feiceáil gcathanna ón pointe seo. Má tá cén cuacht atá ag na gcathanna sin agus muna bhfuil caitheann muid amach é agus ní dhéanam muid stada leis. So héans muid amach cinál sfíorchaí ón pulsáir so bheadh an pulsáir seo sa lár. Tá ceir fearte an don cód. sé an céad feart ná na toghtaí agus sé an tain toghtaí amháin ná go radiocht synchrotrón atá. So tá sé sin an a láidir ar fad mar go hundúil tá sé sin tócaí. So dar feart ná an cód é héin, so rihann tú an cód agus oibríonn tú amach céir de ecins tú nar rihann tú an cód cén Éisteacht dheoffann tú le hain an paraméidir difriúil. Now tá sé paraméidir difriúil atá ein go dtí seo sa cód seo, so cílíonn sé sin nar rihann tú dheoffann tú go leor ólas ar ais. Agus is sin cáil tú statisticí úsáid chun eáil céir iad na paraméidir is fear. Agus có luas tá sé sin déanta, téann tú ar ais chuig an cód, rihann tú ar sé agus dheoffann tú amach cén áit sa magnetosphere tá an Éisteacht ag teachtúil. Sé an fád táid a dhéanamh seo má hens mé ar ais dúirt mé leat gra na gá teoirice an, just rach mé ar ais an sciúpaí. Má hagans an Éisteacht an áit seo, cílíonn sé sin ghfuil an polar cap i gceart, agus má hagann sé ó thart ar seo, cílíonn sé sin ghfuil an outer gap i gceart. Agus tá fáibanú le chuilicií an go na teoirice seo cha mé ar chumá. But sin an fáin nach bhfuil aon ceann not accepted. Right, cá mé. So, sin céir táid dhéana, sin céir táid géire dhéana. So, obviously, cá tú rá céir iad na tuirthaí go dtí seo. So, na tuirthaí faoi láthair, agus a rís seo é an crab. An crab, an pulsáir bhíonn mé ag obair leis an tá mar fad, mar sé an pulsáir sa láidir atá ann. Ach fós éin, níos sé an a láidir. So, cá tú telescópaí an a láidir úsáid chun é eáil go háirithe sa réimse ecans muid. So, rís seo just an picture cé nach ar bhíló goána náit fear chá bhíló. Seo céir ecíns muid seo é an so cá mé úsáidín an cód oibríonn sé amach na gcathanna úsáidín sé rud ar bhean an pulárú go solas. So tá trí bhealach go bunúsach bhil ceir is stocha.
go féidir le solas a bheith. Saidir féidir leis a bheith pulsáir díreach suas, pulsáir díreach trasna, so glítar pulsáir línach ar sin. Nás féidir leis a bheith pulsáir circulach a bheith chumá. Go dtí seo níl éon feiciúlaí tócaí sa pulsáir circulach, níl siad héis an pulsáir díreach a thuis agus ar nui an solas ar fad. So seo le an solas ar fad, agus mar cinn tú, seo sa glas sin céir de tá feicithe, agus sa dearg sin céir de tá muid ag sin céir de tá póric ag chur amach. Is mar cinn tú tá sé anna cosúil, tá sé ó bhádra ó leathan ar nui, ar na tíomhna agus ar na tíomhna an seo. Ach tá an structúr mór i gceart. So sin rud anna ar fad. Agus cílíonn sé sin ar leid níl muid ag dul ar meallach míceart ar fad ar énos. So ceapan muid go bé an fág bhfuil sé rá leathan marall go bhfuil sméideacht an mhór ag an cód faoi láthair, agus sin céir dámuid chun bheith ag oibriúir chun an sméideacht sin fáil leis an sméideacht sin agus feiceáil céir é dheofas muid. So sin le haghaidh an na gcathanna ar fad. Nuair bhíonn tú a thuis an pulsáirú dheofann tú an fictear seo. Agus seo arís sa glas sin céir tá eicithe agus sa dearg sin céir a thugann samach póric. Agus mar dhéanann tú rothlú air, feicinn tú arís, cé go bhfuil nach bhfuil sé rógéar tá sé anna chosú leis céir tá eicithe. Now, beidir go thug tú faoi dearg, seo 25 céim, seo 22 céim. Agus cílíonn sé sin go caithemuid an ceann is gcúire idir an bhirt a thógáil. So, más rud é go bhfuil an ceann seo i gceart agus iontaach ach tá an líonú pulsárach go thomlá mícheart, ní féidir é sin úsáid agus arís an chuig chéine dul trasna. Comá. Agus seo céir tá feici ein. Tá seo le haghaidh an pícas mó, so díreach an seo, agus an sin ar an tíomh eile, an seo sin le haghaidh an darna fíc, an seo. Agus céir de feicinn fuid ná go bhfuil gacrúd ag teacht ó thart ar 300 km ón pulsáir é hain. Sa sé seo anna tábhachtach, mar níl sé sin ag clí le ceachtar go na teorc. So dearann sa teorc amháin go tugadh sé ó thart ar 10 km, dearann san teorc eile go tugadh sé thart ar 1000 tíomh sa magnetosphere. So obviously tá rud éiceann anna aisteach ag tarlú an seo, agus go bunasach níhigann muid céir dé. Ach sé nuair dúirt mé go raibh go leor teorcaí an tá thart ar deachnar nó mar sin. Sé just sin iad na gachéin is mó. Ach tá teorc an ar bheanam an slotgap, agus sin é an teorc is cosúlacht leis seo. Mar nuair eicíonn tú é seo, tá sé ag teacht ó ggéir go na línte déarnach sa magnetosphere. Agus cílíonn sé sin, tá sé sin anna cosú leis an teorc slotgap. So céad do bhés muid dhéana amach seo ná bheith muid chuirteach cinealacha difriúil sa gcód, sa chuí nílige cuid do ein éisteacht teacht, seachas ón áitiní a dearns an slotgap, agus feicim muid an bheith sé sin níos fearr nó níos measa i gcomparáid leis céir tá feici hain go dtí seo. Má é an ceistní, seo an tám, gur míle maith agat as éisteacht liom.